Mehemea ka whakaaro ake ko te, ko te hononga, ko te kotahitanga kei waenga i a tātou i taku tae atu i te rā tuatahi i āhua mataku ahau i te pōhiahia tēnā pea kāore au i te tino mōhio ko wai ko wai, engari te nuinga o rātou mōhio kē ahau. Ko tētahi atu mea tino pai ki ahau i tae atu mātou ki Ngāti Tahu, Ngāti Whaoa, i runga i te take he hurihanga nui ahau, kare anō ahau kia tae atu ki tō mātou marae ki reira, ko tō mātou ingoa ki te taha o te wharenui, he ātaahua tēnā, ko ngā kaimahi i roto rā, ko aku whanaunga, nō reira, āe, he, he hokinga ki te kāinga me kī tērā. Me te haerenga ki runga i tēnei awa ātaahua rawa atu, me ngā kōrero kua rangona e au e pā ana ki tōna oranga, e pā ana ki nā māuiuitanga anō hoki, me kī. Nō reira, ka hoki au ki te kāinga kia whakamarama atu ki te whānau me pēhea tātou e tiaki i te wai. He mea nui te wai ki a tātou katoa, ka ora te wai, ka ora hoki anō tātou. Nō reira, ko au tēnā, tēnā tātou katoa.